Ydy mae'n ôl, dim fi sy'n bwysig, ond Mari Lovgreen! Croeso nôl ar y rhaglen heddiw, mi fydden ni yn siarad efo fi! Ie, croeso nôl. O, mae hyn yn odd. O'n i'n deud gyda, dwi'n methu clywed beth sy'n mynd ymlaen, dim clisbeth, dwi'n teimlo'n odd. Dyna pam ni'n gweithio yn y cefndir gyda, ni'n gwybod beth yn mynd ymlaen! Odd bod nôl. Yndi. Ti wedi gadael ers faint blwyddyn nawr? Ie, bron a bod yn flwyddyn, a dwi'n barod i atgoffa cystadleuaeth efo chdi o'n os ti isio. Os ti moyn. Cysylltwch! Dych Mari Lovgreen, mae hi'n caru gwyrdd. Yndw, mi ydw i, mae'n liw sy'n gweddi pobl gwell coch. Oce, mae rhaid ni sôn o'n rhan. Ti wedi bod yn brysur, yn dweud? Do, prysur efo lot o bethau. Dwi yn student ar hyn o bryd. Joia. Be, ymarfer dysgu? Prysur iawn, dweud y gwir. Ie, ymarfer dysgu. Ie. Yn dod i ben rwan cyn hir. A Wythnos nesaf, dwi'n mynd i fod yn gweithio yn Steddfod yr Urdd. Ie. Edrych ymlaen i'r holl frwm. Rownd y maes. Ie. Neu yn y studio? Steward, diolch llaw. Ie, pob chwarae teg os gwelwch yn dda, cair drysan y cefn. Ist taw. Na, cyfweld, gefn llwyfan, o gwmpas y maes, a tro yma fydd o'n fwy diddorol, achos nes i ddysgu ymgom ar gyfer y cylch, ac eisiau i'r Steddfod Cylch. Felly fe genna fi perspectif lot gwell o'r Steddfod flwyddyn yma, dwi'n meddwl fod i'n uniaethu mwy efo'r rhieni, yr athrawon a'r plant. Oce, pob lwc, llew yn joio ar y camera fyna. Ti hefyd bod yn gwneud cyfnewid a Noson Lawen, cyfnewid gyda Rodri Williams, oedd yma wrthos diwetha. O, Rodri. Pawb yn cofio Rodri wrthos diwetha? Rodri. Ie, yn y seion? Wel, mae o jyst yn ei fi chwerthu'n gymaint dweud y gwir. Oedd hi'n job cyflwyno efo fo, achos bod o'n anodd, oedden ni'n gorfod gwneud yr links ma. Mae'n licio bod yn ofnadwy agos i chdi drwy'r amser. Ar ail wythnos o'r rhaid ni dynnu lluniau fo'n gilydd ac oedd o'n mynd cael fi reit fewn i'w gesail o'r lluniau ma. Gwni fatha... Trio gwenu fel yna. A dyn ni'r links oedd yr un fath, mae'n gawr dydy, oedd o'n sbio drosta fi fel o'n i'n siarad ac o'n i'n gorfod trio dweud, ie, da ni fan hyn wan efo hwn yma. A dwi'n fi'n sbio na fo, a sef o'n dechrau siarad efo, ie, ni di dod fan hyn! Ac o'n i'n fatha, paid â chwerthu! Lot o hwyl. Good. Ti wedi bod yn rhan o 1 o'r 5, neu mae 1 o'r 5 wedi bod yn rhan o dy fywyd di?